Die Proteste der europäischen Landwirte halten unvermindert an. Insgesamt gab es in den letzten Monaten in etwa 15 EU-Ländern Großdemonstrationen. Es begann in den Niederlanden mit Kundgebungen gegen den Plan der Regierung, die Stickstoffemissionen durch eine Verringerung des Viehbestands zu reduzieren. Der gleiche Slogan wurde auch in Irland und Belgien verwendet. In Rumänien und Polen prangern die Landwirte die unversteuerten ukrainischen Getreideeinfuhren an, die die heimischen Märkte destabilisieren. In Deutschland wehren sich die Bauern gegen das Ende der Steuervergünstigung für Dieselkraftstoff 2026 und gegen die Umweltstandards der EU. In Frankreich ist die Parole ähnlich. Auch wenn der auslösende Faktor von Land zu Land unterschiedlich ist, fordern alle bessere Einkommen und einfachere Standards. Il y a une demande de plus en matière d'environnement et en même temps le soutien public a fortement baissé. Si on fait un calcul simple, entre 2003 et 2023, la valeur des aides directes a baissé de 37%. Et ces aides représentent plus de la moitié du revenu agricole en moyenne européenne. Der europäische Green Deal kristallisiert die Spannungen im Agrarsektor heraus, insbesondere das Programm Farm to Fork, das eine nachhaltigere Landwirtschaft anstrebt. Au départ, la Farm to Fork a été conçue comme une stratégie qui allait imposer des normes pour forcer des changements en se disant que la montée en gamme ferait que les consommateurs paieraient et que les banquiers, avec de l'argent pas trop cher, financeraient les investissements des agriculteurs. Force est de constater que cette équation aujourd'hui n'est pas possible. Les consommateurs aujourd'hui désertent les produits plus chers et on voit le secteur du bio en grande difficulté. Et aujourd'hui, la période de l'argent facile qui aurait permis des investissements n'est plus là. Elle appartient au passé. Die belgische Ratspräsidentschaft schlägt für die nahe Zukunft eine Überprüfung der derzeitigen gemeinsamen Agrarpolitik vor. On va faire une analyse comparative de la manière dont les choses se sont mises en place l'année dernière et évidemment faire sur base de cette analyse comparative, prendre les bonnes pratiques qui sont efficaces et aussi corriger et en tout cas entamer le processus de correction au niveau européen. Die Agrarpolitik ist nach wie vor der größte Ausgabenposten der Union. Die Landwirte wissen, was sie dieser Politik zu verdanken haben. Die Herausforderung für die Mitgliedstaaten besteht darin, ein Gleichgewicht zwischen den klimapolitischen Ambitionen und den wirtschaftlichen Dimensionen des Sektors herzustellen.